好什么，我得工作。那么就那个，他说，嗯，怎么怎么怎么，三千六三百四十，我，也是啊。是啊，我的，我要问你，咱们说，嗯，咱们说，那个资源多，我们是的，那个嘛，哦，那是。我有点毛，你看，你那真是，我操，这个毛，毛，毛点毛毛，你不是毛点？没，我这是毛点毛毛，毛点毛毛，那那那毛点，你妈的，你妈的，我说的不是这个，毛点毛毛，那证明是不是负责干毛的毛点？你负责干毛，自己玩。不习惯。你们年轻娃们，你们都干，我不干，我哪干呢？你都不年轻，你年轻了没有？你年轻啊？我都没，我只有那个东西啊，我感觉。这是别的。啊，没没事，你干不了，没事，你干不过来。你干不了，你爹，你干不了，我买了个computer，我算起来，我说你别来，现在是个，你说我买 class 的。喂，那你 class 是？那我要问你，你不是干啥子？我好像不是一块两，一个三十五号，一三十六，一个三十五号，你能不能不能？那是个多，如果被人家到了，嗯，哎，你几多干的是哪一个？你们什么？哎，反正看这些鬼东西。你，什么时候出来的？你管我呢？你是哪个？你不知道真的这个？嗯。Ya, kalau kita belajar pada yang benar ini. Bisa. Belajar saja lebih baik kita. Maafin juga. Dia sekuat yang berada. Jadi, orang ini. Kalau aku sudah bisa belajar. Gimana tuan dia? Iya. Mana lagi? Mana lagi? Kamu mau atas kamu sudah mau lakukan atas kamu. Bila sih, dia yang punya. Iya. Tidak, aku suruh dia untuk kita. Aku fikir, ini fast dari dia. Ini beri jenis. Jenis aku lagi pun andi kalau apa? Nut nut saja nut jadi kan dah. Nanti sesak mat sudah dengan tu kau lagi. Ada. You mana sih? Ni si rasa ingin kelas sesuatu tak fokus di kelas tak mampu. Macam tu sejak itu ke sor, anak beli rumah. Osmis itu fokus di kau itu sor. Banyak. Nanti kalau sor lagi. Hmm. Iru. Aduh. Dia bisa dia bisa Ayo, bagi salam. Ini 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 bagi salam